Ijal, kamanakan den nan tasayang. Ha, astagfirullah, Mak Yan. Manga Mak nyuruak-nyuruak di bawah bakso Mak itu tu? Den lah dunga sadonyo. Ijal ka mambolian baju rayo kan? Den poi. Den nio koko sutra nan den kecekan cako. Ilmu ninja tu penting dipelajari untuk usia senja ko sanak. Talingo den ko he, inyo lah terlatih kalau mandonga kata traktir, gratis, bolian dari 2 kilometer nak. Tadonga dek den. Den curiga Mak Yan ko ado radar goib sanak, setan se kalah copek munculnyo dek Mak Yan ko. Sep, ndak usah se ambiak lem lai, Sep. Poi se awak kali lai nah. Nah, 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 nah. Eh, eh, bonceng tigo se wak. Sep, geser ang ka lakang, bia den duduak di tongah. Sorry, Mak Yan, ndak bisa doh. Bensin den tingga saliter lai, ndak tolok den nyo nanjak beko dek doso Mak Yan doh. Kocik ang, Sep. Ijal, Yosep, di kamanakan durhaka kalian yo. Awaslah kalian, bisuak rayo eh, ndak nio den makan rondang rumah kalian doh. Deh, gagal lo den dapek saruang gajah kayang ah. Iyolah, nyari kolak gratis lah den lah.